Twaraje hano turatembera, dusanga mu mfashanyo zatanzwe n'ayandi mashyirahamwe, mu mfashanyo zatanzwe n'abandi n'urundi rwaruka rwagiye hamwe kugira ngo dufashe aba bantu batewe n'umwuzurira, tuvuga tuti: "Ntibyogenda uku, reka na twebwe twifatikanye nabo mu byo batashoboye gushitsa, turabe kimwe tugikore natwe." Rero turaza dusanga turiko turaraba, tubona abana bamwe bamwe bararonse amakaye muri iki kiringo c'amakaye kuva aho duhisemo gufatikanya n'abandi, bivanye n'uko twe dukora dushigikira abana mu bijanye n'iterambere mu buryo bwo kubigisha. Rero ibyo nibyo twaciye dukora, tuvuga ati: Reka natwe twunganire abandi." Tuje dusanga baronse amakaye ahanini, ariko ntibaronse ibikoresho nk'abo mu wa gatanu baba bakeneye ama boîtes mathématicales, ibi bikoresho byo gucapa no guca imirongo. Twaciye tuvuga ati: Reka durabe bakeya muri bo mu buryo dufise, hama tubishikirize babibahereze." Rero ibyo mwabonye aha, twariko turabashikiriza utwo dukoresho uko tungana mu bushobozi twashoboye gushikira. Si byinshi, ariko turacariko turegeranya. Kumbure mu minsi iza tuzobandanya iki gikorwa cyo gufasha Abarundi. Nari nifuje rero gutumirira aba bantu bose bafise uwo mutima, uwo Murundi wese ahari ku isi afise uwo mutima, kuko igikuru n'uyu mutima, si ibyo ashoboye kuzana, ariko uwo mutima uramire muri Barundi kugira ngo umwana ashobore gushika aho ashobora kwiga amerewe neza, atakintu na kimwe abuze, na cyane cyane twibanze ku bana badafise aho bikora, bivanye n'ubuzima bahuye nabwo uko bumeze. Rero ngaha ni hamwe abandi bose bakoreye, natwe twifuje gutumirira n'abandi badusange aho turi ku kivi, turabarindiriye.